No i teraz tak, ten paper decoration nasączam PowerTexem. Ta metoda nasączania powoduje, że jest tego PowerTexu w tym troszeczkę za dużo, mogę to też powiedzieć, także trzeba to kontrolować. No i pierwszy raz wykonam skrzydła, które będą wiszące w dół, bo ja zwykle robię skrzydła jakby do góry, takie fantazyjne, a dzisiaj zrobię sobie skrzydła, które będę kształtować w kierunku dolnym. I tutaj ważne dla mnie, podczas tej pracy zauważyłam, że ważne jest to, żeby kontrolować kształt tych skrzydeł, które są kształtowane na dół. Czyli starać się nie robić takiej pszczółki Mai zaokrąglonej, tylko zaznaczyć na górze jakiś taki punkt bardziej ostry, tak żeby ten kształt był w miarę ciekawy. No ale to już jakby jest fantazja każdego, kto zajmuje się PowerTexem. Kształt skrzydeł to już jest rzecz kompletnie dowolna.